Ố vài cái nhỏ ọ ta lôi khổi tụa bà trò hiện lọ ải toàn được nằm tung nhỏ ọ rùng quyện cỏ ngò kỳ ổi tung tỉnh Con Tum mê cho tật trạng trạng bì kỳ pa cà thể ai hết là kẹt nằm bà thể màu khu ngạn trạng để tung chậm bèng màu khu ra bì bò khát nó tật trạng tự tầm lạng và một nhúc và bò lê tuyển tầm miết tụa bì bò tuyển lạng tê về cái nhỏ ទះមេបាក់ណងជាងចាប់បចៅបានងាត់គួនងទីតុងទីងយ៉ាងណពីប្រណតត្រង់ជាងគោទះឡៃបវក្រាញអគុំtiêu ngạn na tự trọn pui tờ nò để phóng viên hở chiều mà đạo ôm tung tĩnh bằng quà Đinh Quốc Tuấn, trưởng ban ngạn đàn trường quyện Cờ Ngò tung tĩnh. Ố về cái nhỏ bằng hình tua bì pro tự trọn tu tầm lạng ta lôi mô cùi tua tự trọn mình tiểu bà trò tung nhỏ trường quyện Cờ Ngò tung chạm bèng hiện ai mà tự trọn kỳ tập bề hôm để lấy mô cùi tua tự trọn bầm tiểu kỳ bà trò mới cho mùi tu màu tự trọn kỳ xiêm rần tóc tự trọn mình tích bì chẳng cà rì ôi a cà pong tới nhỏ trường quyện Cờ Ngò nghìn bò mò nẹo bì thi tì tạng lệp lẹng là chính sách pháp luật tung cà pong tới nhỏ trường quyện Cờ Ngò tụi tấm lẹng bà con bắt đò tung bằng cái đĩa màu bài ai biết hiệu chân chật môi cùng pano bảng khẩu hiệu và được vào tạm hiệu cái ta là tụi tấm lẹng tự trọng viện pì từ đạo ủy chính quyền chạm bèng tung tự trọng tụi tấm lẹng mà nhúc ta lôi màu khôi tùa tự trọng pầm tiểu kỳ bà trò hiện cho làng bì prò liệm trò tung tuyển tấm miết tụi bì prò tên nhỏ trung quyện Cờ Ngò và ta trò ba tự trọng mà nhung bạn kia kẹp lẹng là xuân ổi trà đặc vệ lệm khôi tùa mà ton hầm ra mình tiết kiệm tại hôm tung rệt ổi tên nhỏ trung quyện Cờ Ngò kiểu ổi tung tỉnh. Ố về cái nhỏ rắc năm bịa vào bị chặt bịa ủy ban dân tỉnh và bạn nó quyết định bài từ hiện bận tạm bạn nó là mẹ chê tôi là màu khôi tủa bằng nội chẹn pì để bàn ngạn quyển ngò tự trọng cổ hiện cha nó bị bờ tè lai bằng nội chẹn cho cơ quan viện tập tuổi cùng ấm ủy ban dân tỉnh vừa qua ngạn chẹn tê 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 là tự trọng quyển ngò bị bờ quyết định cái số bài từ hiện bận tạm 20 khi tập bắt năm bịa vào bị chặt bịa để ủy ban dân tỉnh là tôi tầm lạng mà đó làm ỉa chỉ tuổi màu khôi tùa tự trọng prom tiểu kỳ bà trò tung tỉnh bàn ngạn quyển ngò hiện cana tôi rụng bạn màu đơn vị từ nhạc rốt bạn màu chèm bèng nó bê bò ai bớt sủa chỉ thị cái số mua chả bài 20 chả tới hiệp kẹp bài nằm bịa bà bê chả bịa địa bàn thường vụ tỉnh ủy là mình tết tự trọng của ngạn tôi tầm lạng mà nhốt quyển bè ta lôi màu khôi tùa tự trọng mình tiểu kỳ bà trò tung tỉnh và tôi tầm lẹng một nhóc ta lùi mau cùi tùa tự trọng bầm tiểu kỳ bà trò tu nhỏ trường quyển Cờ Ngò ổi tung tỉnh tôi là nghề của ác bẹng đơn vị ai bà cả trọng tôi tầm lẹng tiền lai. Trong thời gian tới tung là nghề của ác là tự trọng chàng tôi tầm lẹng cùng cha nhuộm đo bì pro mơ tự trọng chàng nọ chàng bì tôi tự trọng bà cả tôi tự này tia mình tích bì cà ri ôi ác cà pong tôi nhỏ trường quyển Cờ Ngò sau đó nặm bịa vào bị chấm môi trúc bịa vào bãi chát rồi mà môi sau đó nặm bịa vào bị chấm môi trúc bịa vào bị chấm tạm bằng mơ tự trọng chàng bì cái xiêm tung kế hoạch cái số bùn bài tự trụ bè hai bịa chấm tạm kèm giật bè nặm bịa vào bị chấm bè để ủy ban dân tỉnh Con Tum bì pro nọ chàng tê nghề cha ai cram quyện plè loài nhuộm cà pong nhỏ trường quyện Cờ Ngò bì khát tự trọng tự tầm lạng mà nhúc quyện plè bằng tụa bì pro cái đều trên plẹn cái đều ai bù sủa uốn mà nhúc màu y và chàng bò ám màu chạm bèng mà rèm tắp tự bùi tự tự trọng plẹn tung tự tầm lạng mà nhúc ta lôi khôi tụa tự trọng mình tiểu kỳ bà trò tung nhỏ trường quyện Cờ Ngò ổi tung tỉnh bà mình tròn đều bà mình nê bòa hiện tội mà tự trọng kỳ mì ai tỉnh Con Tum cho tỉnh kỳ ai cho lồi bìa bèn bài tiên đèn cho con nên tiểu tòn nặc ngò ai hên thùng tè tiền con tập cụm à mau cà pong kỳ xiêm kỳ cà cà pong tiểu tập cạn con ai sóc con prai tí tờ niệm tờ trọng cà và tờ nê ôi tờ nê bì ca loạn pro khi ôi bằng bàn tài hiện pro bồ ngam ăm tờ mẹm con tiểu mê và đặc phê tờ mẹm con hên ta khi mới chắc là nằm mưa bao trên rượu trên chả môi tự trạng la tỉnh Gia Lai Con Tum chi cục kiểm lâm Con Tum cha mình chàng pro tuồng róc ả quảng pro rồi té bảng mơ tự trạng khi trầm bà kiểm lâm Con Tum trầm hình hin mơ tự trạng kỳ bà là khu mà nghề chàng tiểu bì chàng rồi xê tự mẹm chàng in mơ tự trạng khi trầm bà và lọ một nửa mê bà tự trạng kỳ mà em tế tây tàng khu chàng lâm nghiệp rồi té bà tự trạng phiền pì tê tà khu chàng chính trị màu ra đò pi pro cái tàng khát tần tăng tập bồ hết tật rằng. Khu chiang nông nghiệp Kon Tum bề chiang cho làng lò tận điện tất cả lúa bài chả pịa rật nằm hai mươi chiang bằng sụt tết khu chiang kiểm lâm Kon Tum rẽ hia rẽ chả mai mình nhung rẽ nêu khu group chiang cần ta tạ nà cái số mà nghệ bằng kín tại hôm tung bề chiang rồi tiêu tự trạng cào và bề chiang thôn rồi sung nền độ cổ bền con trái ai tay tăng tiêu tên này còn can chả lội tên trụ chả mồi bao hecta tôi mấy còn y làng chả lội bị tam chả tên trụ bao tên trụ rượu hecta còn bết trà phun bao phun rượu hecta tiền đạn ai hen đặt đặc ngò thông tè ta pra sọn lụi à chê bạn hen chạm bèng mẹ cho tờ trạng kỳ và lọng nụa bạ can bạn khu bố qua ngàn con à tự cô rồi thăm nèo trên tờ trạng rê ổi tề quyện ple mà lồi cho nhỏ rùng quyện cỏ ngò xin ổi mà in tờ trạng bị chết bền tẹng khôi tùa bề chi tìm tài hôm hiện pro bô ngàm hen ăn tờ trạng bố qua rắc vẽ ngàn con và bề khắp nội trạng rắc ngàn con tung màu rốc sẽ ngàn rắc vẽ con chả đo bề pro đi đò lùi chất nẹng tụi tầm lẹng nên tội pháp luật là bố qua rắc về ngàn con hiện trà hạt kiểm lâm bèn còn prai bò tung râm là nằm trước giờ thì sắp ý nát trung cổ nhỏ mà bì ca à hen tiền đèn là xuân trà kiểm lâm tung bèn tới rụng bằng bàn bố qua ngạn thôn tụi tầm lẹng mà nhúc nhỏ lẹng tì co còn mùi chỉnh đèn xỉu vô bì tò à chết đèn kỳ ton và bì ảm cái ý khác anh rồi trình pin pì mê pin thun prò tiểu hắc cạn anh rồi trình pin châu pin prò crua vị chịu cá lan tung con pết con ấy lang. Tôi cần phải bám nhìn bố qua ngạn quyển ple bố qua ngạn ple chậm và plẹng mò tự chọn cào tung chậm bèng bà kêu mê mà rèm tắp mình thích tuyển plẹng nội chậm pì và tự chọn pì chậm cả ai bố sửa ta là tự chọn tuổi tầm lẹng cao thể ple mò tự chọn chậm pì tuổi pì bạn khu mà nghề tuổi tầm lẹng para ta rem khu mà nghề và tự chọn chậm tuổi tầm lẹng ai bố sửa ta bất tội pì pro tự chọn chậm rồi tệ bạn quyển ple việc của rắc ngàn con sẵm khoảng vào khu bò xôi tung tự chọn của rắc ngàn con sẽ ngăn mà phỏng tìm nghệ kre bề chỉnh đẹng à chỉ con rê ổi à chỉ con kị ta kia tung tự chọn của rắc ngàn con tính con tum ai và chê tam nhập tạm bề rượu tiểu ble cho nhỏ rung quyện có ngò rượu ổi hen à cà pòng trâu nghệ ai tự trọng bì ca rượu ổi ai tự cụm cả khát bằng con rồi mê và cha rạc về mừng ngưng trê à mong tiếng con tự trọng mất tuyển rắc tệ bằng tiền bỏ rạc về ngàn con để tới thêm ble là cho cả năng tung mất nằm cố na kiểm lâm con tum hiện bị đò ble nêu tu tự trọng tự tầm lẹng mà nhúc hen tua tự cho ba tự trọng khi ai khát à tới thêm chấm beng tới thêm bờ nọ tung ba chả bè nằm cố na kiểm lâm con tum hiện bò và chê tính cho rượu chén chất hài hốp tuổi nát tự trọng của cua rắc về ngàn con rằm tắt ba on triệu cả con à rằm bèn chém bà lùi mua chỉ hiện bào cung nghề kỳ vẹn bề bò và chê mũi chất bào rô tụi tấm lẹng à thôn ble bò và chê phun chặt rô và tắp và pàm tắt on triệu cả con bà và chê bài bào bá rượu nghề kỳ vẹn bì bằng ai hên hít màu rô tụi tấm lẹng mới nhúc chặt nó bề bò tuyển lẹng là con tê quyển ble cho làng ble nội chẳng bì rắc ngàn con ba chả ngàn cho là nội chẳng kê tị khu group của qua ngàn con siêu mẹ cho chả quyển ble cung y và viện bì. Thứ nhất là mà mùi bì pro các tảng khắp từ trạng nơi tuổi từ tỉnh ủy ủy ban nhân dân tỉnh bèn ủy ủy ban dân bèn cùng ngạn bì tranh đảng bà tự tích thôn ble chi cục kiểm lâm tu từ trạng của qua ngàn đặc về bếp con mà bè từ rụng cả nà khắp tận tăng tập mô bằng màu khu ngạn trạng bằng giặc rốt ủy ban dân tìm màu chạm lo bì pro màu nội trạng chính trị nhuộm trốt lẹp là mất tự trạng tình chặt trốt quyển ple nghìn uẩn ai tự trạng mất tuyển tề quyển ple và tề viện bì khắp nội trạng chào bà chào mà bài tự cụm tu nội trạng tự tầm lẹng bằng tự trạng tự tầm lẹng nghìn tì ai tự tầm lẹng tập ra nghìn tự cụm bì tung chuyên đề mang tiêu ple chạm trên và tự tầm lẹng mê nghìn tự cụm tu chuyên đề kỹ nhân và ảnh mê quyển ple chả nay chả lẹng bằng bì pro. Tập trung vào cái chuyên đề cụ thể. Rồi tế bạn hình hít mở tự trạng chạm một nhúc viện cung y và viện rắc ngăn còn tế quyển ple tung pla trạng bài chặt bìa ra năm mới chiang bạn sung tích tế kiểm lâm con tum tự trạng bài mà nhung mới chiang lúc chiang xuân cho nội chạm bì chả cần cho cung sắp màu hai ạc vạn trăm mới chiang. Nội cổ khu group chàng để chi cục kiểm lâm hiện ai một bài đơn vị ổi tùng tạm tiêu ngạn chàng bằng vật chế bia rượu độ chất công chức mà nghệ bia chàng tùng ba chả bia năm cổ na đây tàng group kiểm lâm hiện ai lội mùi bao bài rượu nghệ trà ra làm nè bờ thò inh mê viện cung trò tiêu trạng can và bia chàng tùng rượu sung nêu nội cổ bia khát trạng bộ qua rạc về ngạn con tây tàng tiền tiện con bằng tần nề lâm nghiệp tung tỉnh chả bạc cả bằng quy hoạch tiêu noạn chàng bài tủa con khu group bộ qua ngạn con chả bạc cả tiêu trạng plei nêu từ trong một chàng mau tiền tiện ngạn bằng mặt đò tự đôm khu group chàng à mau tiểu kỹ ca hiện viện cung cha rừng tắt cần rót tự trạng tê rê bờ to loạn tỷ trò phép rồi tới bằng mề tự trạng bết con cứ về ngạn con bằng mót khu đò địa bết con xuân trà nhuộm tiền tiện con bết rồi hiện rồi tắc hình mặt đò địa bết con tung trạng kỳ tắc cần trọ bằng kinh tại hôm tế cái tầm mềm nội cô tới tỉnh hiện bết lồi tính trụ chả bài bao hecta con tự cụm cái về ngạn mà nhung và chê mới chả bịa bao trên triệu hecta con bết cha mới trên trụ tất cả tới hẹm triệu xiêm loạn tập ra bạn lồi mà bao 3,8 hecta sông Ngọc Linh mà lồi tỉnh hiện mới cha tập trọ của qua ngạn con y làng cả tấn điện à công ty trách nhiệm hữu hạn 10 thành viên lâm nghiệp đốc tô cha ẩm làm nhìn FSC cô cho tập trạng kỳ hôm đã sang và hắc mà nề để khu dạng lâm nghiệp sửa tung lắp tần tia bộ ai bia tỉnh mê cho con tum bảng Quảng Bình cha bia pro tập trạng qua ngạn còn tấn điện tiêu noảng FSC in cho là rạc về ngạn còn mê cho tập trạng chẳng bì để tây tàng quyển ple cho làng ple nêu tung tập trạng chẳng rạc ngạn còn trên nội cô tỉnh con tum hiện bà chào bà tam rượu độ chả bịa bao hecta con chả ba chả bịa bằng rượu tiền tiền con bảo tần này lâm nghiệp tự tỉnh yên tự trọng bà chào tần này bà chào con khi bà sủa tu tự trọng bà qua ngàn con rồi hiện để khát ta được sự quan tâm của chả ai tự trọng tâm mang tổng cung để ra ủy chính quyền chạm bèn sớm mấy tự trọng bà qua ngàn rạc bể con hiện ai mất tự trọng kịp lê các nhà hồng khát nội chàng tề nghe ngàn con chính quyền lệ chạm ai con cho làng chả bà cả nhìn truyền plẹn na nội chàng bì tề con bà tự trọng ri ôi đẹp là bà tự trọng rạc ngàn con tề ra ủy chính quyền lệ chạm bằng quyền lệ chả tự tích tự trọng xe ngàn chả bì bro khát Iva nơi tuổi phụ qua ngạn tu tự trợ phụ qua ngạn rạc vệ con để ra ủy chính quyền lệ chạm bằng group rạc ngạn con cho làng chả tự tích cơ sở khu pro sôi lốt lâm nghiệp xuân mấy tia là cần trọ trò lúc cho làng chu tuồng rừng nằm chả bịa chặt bể rượu là tự trọng bết con cái về tiền tẹng mà nhung ngạn con hiện mất tự trọng mà đòi địa bết con tiền tẹng con hiện rể tác con bết tắc cho làng tuồng rừng nằm mình tích Iva kiểm ra cả trạng bằng cung tầm mẹm loạn âm lẹp là bằng hên trọ là tự trọng chiếm bì khi tấn đảng tập mù kỹ trò đạp bộ qua ngàn rạc về bằng bết con tung là có nát tự trọng trạng lâm nghiệp để tính hiện ai mất tự trọng bì khi tập rề hồng mẹ cho rạc về bằng pro tắc cần trọ có đu để con à cần trọ hên cho tính đôi chả bài tự cam chả bịa bên rượu tuần năm bịa vào với chả mùi cha con tum chàng môi tung bật tạm tính kỳ ai cần trọ có đu con hên mà mùi tung lắp tờ tia tây tàng cần trọ loạn con ấy làng tự tính nội cô cho lội thêm chả bài triệu mét khối loạn bạn mùi cả mùi tí xiêm loạn và lại rồi che tụng tùa cô cha ngạn cho kỳ hôm để khu chẳng lâm nghiệp plei tự trọng bì chẳng lâm nghiệp tiểu trạng kinh tế hôm yên có so loạn tùng con plei cho làng và bết con bạn tự trọng bì bò rạc ngạn lâm nghiệp cần trọ viện cung để khu chẳng lâm nghiệp mót tùng GDP để tung tỉnh rìa rìa tắc hình sắp tạm bình rượu ar năm bịa bào tắc tập bắt cả bài bình rượu ar năm bịa bào bịa chát tiêu ẩm này mới chặt bình rượu tu năm bịa bào bịa tạm trong cái thời gian tới tu là nghề của á khu trạng kiếm lâm con tum bất tội đòi bịa pro cả tạng khác bằng ý nhân là mò tự trạng chính sách làm mẹ nề tuổi từng giặc trô tới tự trạng trạng lâm nghiệp nhung tết là mò tự trạng trạng pi và chu tự trạng kịp ra xôi mà quy định để pháp luật tu rạc về bét con rừng nạm chu cha bịa chặt bánh rượu cái sự khu pro xôi bằng tiêu đèn con kỳ trò cỏ nhẹ kỳ trò pháp luật là bịa pro ai bớt xua để ăn bét con lâm nghiệp ẩm ý tấn niệm cho nạm bịa bà bịa tam ai bà cả cho nạm bịa vào bãi chát để tung tính quyết định để hẹm chế độ trên hai mươi bịa khi tập ba nạm bịa vào bịa bịa để thủ tướng chính phủ là kia bà cả tập trạng. เป็ดหลวงลำเงียบกระตะเนียนเจ้าระนำเปียเปล่าปิจะมวยตัวเปียเปล่าปิจะตำเสียงงันบาปะกะมันยันเกล้ดามเมาติวกี่พระซวยหลุดลำเงียบเสียงงันกระเซาเร่งเต็มกระตั้งบังอำอีเกล้มาตรองพระซวยหลุดลำเงียบตะกะลัวไปจะเปียน้ำมือเจียงบะสุนเต็กป้าตะตรางแกมรักกระจ่างกระนาคัดกันต้มแอมบ้านเตียนหน่อยเจียงtrong đội cổ kiểm lâm con tum về hiện ai mà tập trạng khi tập bề hôm tu bộ qua ngạn đặc về bằng pet con yên mất tập trạng khi tập bề hôm cô yên trọ là bài chặt bè ra nằm tại cả lùa tập trạng nhôm tết để khu chẳng lâm nghiệp hiện bạn tè viện cùng cả nà khát tu tập trạng bạc cả và rắc mừng ngực trê á lắc lùa mong tiền con yên mê viện cùng cả khát tung bề bò chặt tập bề hôm mất tập trạng bạc cả nhôm tết để tung tỉnh con tum.